htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon leh, teˇ nyi teˇ yanˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ shiˉ le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a henˇ g'a na yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, chi teˇ shiˉ htawˇ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˉ lo jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˉ lo ngaˬ hui hpaw hpoˆ leh le teˇ geh bon lawˉ k'oˍ pui ve maˇ g'a te htawˇ, online hk'oˆ lo te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˉ lo jiˇ loꞈ e leh, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ g'a te daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ g'a na yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13 ka naˆ ehˉ 3. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13 ka naˆ ehˉ 3. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ taˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ taˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ naˍ le G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve daꞈ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi htaꞈ htawˇ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ yuˬ mehˉ piˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi htawˇ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ g'a na yuˬ tuˬ awˬ pon, liꞈ hpu tawˇ htaꞈ g'aw teh taˍ peuˬ. A pa-oˬ, nawˬ awˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Nawˬ chehˇ laˇ sheˍ. G'a na yuˬ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh htawˇ, nawˬ awˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Awˬ yanˇ naˍ le hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'aw teh taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ te hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ taˍ laˇ ve le. G'uiˬsha hpanˍ taˍ laˇ ve chaw yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'a biˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Awˬ hoꞈ awˬ ha taˇ heꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ shuˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve laꞈ meuˇ a tuˬ uiˍ jaˇ. Maˇ shuˍ daꞈ daꞈ te leh, te hpanˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a kaꞈ le, G'uiˬsha hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yehˬ shehˍ ma ca piˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve, G'uiˬsha maˇ hpanˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ te hpanˍ ve maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hkiˇ awˬ naˬ nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ shuˍ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te hpanˍ laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, shuˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ a ma le. G'uiˬsha hpanˍ taˍ laˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ve co ha, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve co ha hk'a shuˍ-ehˍ keu taˍ laˇ ve yoˬ le. Co ha cawˬ ve pa taw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, na sha ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui yawˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ gaˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ, g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve le. G'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ k'aw hk'e ngaˬ lehˬ hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ leh shawˍ taˍ puiˉ ve, shu htaꞈ k'oˆ-e, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ-aw le. Chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve, sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ leh, k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ leh ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ taˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha taˇ heꞈ htaꞈ ngaˬ hui ba g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e le, awˬ baˬ hpawˇ lo chaw chi hpaˇ chaw chi ma chiˇ mvuh laˇ ve, taˍ uiˍ laˇ ve, yawˇ ya laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ leh le, nyi ma hk'aw lo maˇ cawˬ cawehˬ te leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve, oˇ hk'e le te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon maˇ g'a tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve cawˬ tuˬ cawˬ a yehˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw tawˆ la tuˬ loˍ ve, shu naꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh yaw puiˉ tuˬ kaꞈ maˇ g'a yaw tuˬ loˍ ve le. Shu na sha tuˬ ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, shu na sha tuˬ awˬ pon k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ peuˬ. G'a mawˬ taˍ peuˬ le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve, hpanˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ mehˆ hpfuhˇ nyi leh haꞈ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi hk'a shuˍ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 16, yawˇ geh lo teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve ngaˬ hui shiˍ-oˬ. Yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ peu laˇ htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi piˇ a nyi kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le. Dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh ga laˇ chehˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh te laˇ chehˇ ve awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh ngaˬ hui a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˉ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ haꞈ ve, chaw yaˇ haꞈ ve chaw mehˆ hpfuhˇ nyi leh haꞈ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve te laˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve tawˇ na sha hkawehˇ yaw laˇ ve, chaw yaˇ chaw mehˆ hpfuhˇ nyi leh haꞈ puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve, ngaˬ hui peu chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi hk'a shuˍ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ tiˍ le le lo le haꞈ pehnˇ ve cawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ haꞈ pehnˇ ve hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha bon tehˬ tehˬ yoˬ le. Naˬ gawˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo loˍ jaˇ chehˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve htaꞈ htawˇ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 25 leh 37 awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 25 te leh 37 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn, awˬ lawn lonˉ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi leh Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ jaw chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ 25 htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ tu la leh, Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ 25 chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu htaꞈ shiˍ ve chaw, Liꞈ hpu htaꞈ na g'a leh maˍ piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ-aw le. Yawˇ yawˇ taˍ maˍ chaw maˇ heˆ. Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh maˍ piˇ g'a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo chiˇ nyi chehˇ ve, shu chiˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ chi tu la leh, Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve, tu leh na nyi ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˆ yan ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˆ yan ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui jeˬ daꞈ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve k'oˆ loˬ, yawˇ jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hpehꞈ gaˇ ve te tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hto maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi na nyi gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a tuˬ huˉ ve yoˬ le. Tuˬ huˉ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo na nyi ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Tuˬ huˉ leh na nyi ve, shu ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ tiˉ k'o hk'a leh, yawˆ yan ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw lo oˇ hk'e maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ tu la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh na nyi ve tawˇ hkawˇ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ htaˇ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e a shaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e cawˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceh tiˉ g'a ve yoˬ le. Shu ca hiˉ yuˬ la kaꞈ maˇ g'a, awˬ shiˉ awˬ ka oˇ ve htaꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o, awˬ shiˉ awˬ ka teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ le. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ htaˇ leh, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ paw la ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ paw la ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ tuˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. A ma g'a yonˍ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ leh ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ. Shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ taw ehˉ ngaˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ iˉ kaˆ leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo maˇ paw la ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui na g'a tuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ lehˬ maˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve maˇ poˬ teꞈ g'a te ve le. Maˇ poˬ teꞈ te ve chi aꞈ maˇ awˬ pon le. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ k'ai htaˇ yehˇ ve le. Maˇ poˬ teꞈ maˇ cawˬ k'o, yaꞈ k'aw k'ai ve haˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'ai ve haˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ k'o, maˇ poˬ teꞈ g'a cawˬ ve, maˇ poˬ teꞈ cawˬ htaˇ leh ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai ve sha ve le. Chi hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a loꞈ e ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo yonˍ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ. Yonˍ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ le. Yonˍ peuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve, sorry, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a taˍ peuˬ. Yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve le. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ 26 te leh 27 htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ chi teˇ g'aˇ na nyi taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ ve le, nawˬ g'oˇ ve hk'aˬ hk'e g'a shiˍ le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve yoˬ le. Maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ maˇ haꞈ haiˬ te leh le, maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ tuˬ maˇ sha, maˇ sha le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ htawˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve, ga piˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ htawˇ haꞈ ve, daꞈ ve mehˆ shiˍ te leh kaꞈ nyi mawˬ g'a ve, daꞈ ve tawˇ te leh kaꞈ ngaˬ hui yaw piˇ g'a ve, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ 28 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ yaw hk'awꞈ laˇ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ oˇ hk'e te-o. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ co ha g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ shiˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ te maˇ g'a tehꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw yawˇ shiˍ ve, yawˇ shiˍ ve pa taw leh yawˇ chi awˬ hk'aw k'awꞈ dawˇ le, hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ shawˍ taˍ gaˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ shawˍ taˍ gaˇ ve pa taw leh, awˬ taw ehˉ 29 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ na le, Ngaˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ taw ehˉ 30 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Chaw teˇ g'aˇ ceh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo tu leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw yaꞈ e ve, yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ suh la paˇ neˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ baˬ taˉ leh k'ai ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ 30 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn g'a mawˬ ve le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo tu leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'ai ve, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'awˇ g'a mawˬ leh le, chaw hk'awˇ chi yawˇ ve veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ leh dawˆ leh, suh la paˇ neˇ htaˇ baˬ taˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ gaˬ jaw ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw oˇ ve hk'aˬ hk'e cawˇ haˍ ve k'oˆ ve kaꞈ yawˇ hui shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a k'ai jaw taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ maˇ gaˬ cawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ maˍ laˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ hui k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ k'oˆ ve chi awˬ maˇ sha haˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ k'oˆ k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ gaˬ jaw paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh le, ngaˬ hui chi heˆ htaˇ g'a kaˇ jaw ve le. Meuˇ ceˇ tuˬ lo te leh taˇ chi leˉ loꞈ la ve chi yaꞈ k'aw haˍ jaˇ ceˇ. Teˇ nyi tiˉ laˬ kaꞈ maˇ gaˬ yaꞈ k'aw k'aˉ lo, teˇ pawˆ pawˆ k'o teˇ haˉ nyi haˉ haˉ peuˬ htaˇ leh, taˇ chi leˉ loꞈ gaˬ e ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. A ma pa taw le yaꞈ k'aw haˍ jaˇ ve pa taw le, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'awˇ kaꞈ k'awꞈ dawˆ ve ceˇ le. Yaꞈ k'aw ve htaꞈ chaw hk'awˇ kaꞈ k'awꞈ dawˆ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi htaˇ kaꞈ g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh g'a g'aw ve g'a henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ gaˬ jaw ve venˇ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ jaw kaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Taˇ chi leˉ lo te leh meuˇ ceˇ tuˬ awˬ kaˍ ve yaꞈ k'aw haˍ ve hk'e le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Yeˍriˆhkoˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ, ka naˉ shehˆ chi awˬ hk'aw chaw hk'awˇ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Chaw hk'awˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ geh cawˬ ve mawˇ ngaˬ ve, nawˬ geh cawˬ ve mawˇ kaꞈ ngaˬ ve, sheˉ lai ve nyi ma cawˬ ve le. Shu ve mawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, shu htaꞈ g'aˇ lehꞈ g'aˇ caˇ gaˇ ve, hkeuꞈ hkeuꞈ naˉ naˉ kanˉ maˇ te gaˇ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Nyi ma uiˍ jaˇ k'oˆ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ chaw hk'awˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ shehˆ chi teˇ awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ paw hkuˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˆ htaꞈ k'ai cawˇ leh, chaw oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw jaˇ lo yawˇ jaw k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ paw hkuˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai cawˇ ve pa taw, chaw naꞈ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ jaw k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, bon yehˬ hk'aw lo bon kanˉ te ve chaw, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve chaw awˬ hk'aw lo paw hkuˇ kaꞈ paˇ loꞈ e taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ chi awˬ htaiˍ mvuh ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ leh, yawˇ paw hkuˇ ve kanˉ htaꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, paw hkuˇ chi awˬ hk'a leh hpuˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo tuˬ leh yawˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw yaꞈ e ve k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a taˍ le. Awˬ chawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ g'a ve yoˬ. Hk'e ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ aˬ ma pa taw yawˇ maˇ ga piˇ ve le. Yawˇ ve piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve ceˇ. Suh ve chaw htaꞈ maˇ htawˇ hpehꞈ, htawˇ puiˉ law k'o hk'e leh nuˇ htaꞈ yuˬ leh g'a tuˉ taˇ ve, peuˬ k'o daꞈ kehˬ tuˬ g'a te ve, peuˬ k'o yawˇ hui g'a chehˇ ve teˇ chi hpu teˇ hpu kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Maˇ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui ve yehˬ k'a kaꞈ ca heuˆ la ve naˉ ne le. Caˇ ve dawˬ ve paˇ ca heuˆ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ paw hkuˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e paw hkuˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Ngaˬ geh cawˬ ve mawˇ ngaˬ ve, nawˬ geh cawˬ ve mawˇ nawˬ ve k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve le. Chaw naˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ awˬ vuiˬ g'a yuˬ la paˆ hkiˉ ve pa taw chaw naˬ htaꞈ maˇ ga piˇ. Chaw naˬ ve haˍ kuiˬ chi yawˇ ve haˍ kuiˬ hpehꞈ la puiˉ a kaꞈ hkiˉ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to po ceh ca ve chaw hpehꞈ ve, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ paw hkuˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ taw iˉ shehˆ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ lehˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw oˇ kaˬ lo gaˬ la leh, chaw oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw jaˇ lo jaw k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˇ awˬ hk'aw lo le, lehˬ ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Chaw naˬ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jaw k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ ve chaw bon kanˉ te tuˬ awˬ vuiˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a taˍ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ paw hkuˇ hk'a shuˍ yoˬ, maˇ ga piˇ jaw k'ai ve, maˇ ga piˇ le jaw k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ ve chaw ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ sheh g'uˇ suhˉ htaˇ paw hkuˇ leh hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ geh cawˬ ve mawˇ ngaˬ ve, nawˬ geh cawˬ ve mawˇ nawˬ ve k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Lehˬ ve chaw htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te tuˬ leuˆ yuˬ piˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve chaw, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ awˬ vuiˬ kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ ga piˇ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ. Awˬ meh ceh pfuhˇ a ve le. Awˬ meh ceh pfuhˇ a ve awˬ tehˬ a shaꞈ maˇ teꞈ k'oˆ ve htaꞈ, Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi ve 33 leh 34 hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˇ htaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve geh gaˬ la leh yawˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ geh k'ai leh yawˇ ve naˬ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ maˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu leh peh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Saˍmaˍriˆ chaw lehˬ, yawˇ ve piˉ laˬ awˬ hk'oˆ chaw naˬ oˇ ve htaꞈ chiˇ taˆ peuˬ leh, hkehˉ chaw yehˬ teˇ yehˬ lo yuˬ k'ai leh yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ 33 leh 34 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˇ awˬ hk'aw lo Saˍmaˍriˆ chaw teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Chaw naˬ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Saˍmaˍriˆ chaw ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve pa taw yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve naˆ tsuhˇ naˍ maˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ yuˬ tawˆ leh, chaw naˬ oˇ ve htaꞈ naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keu piˇ ve, keu piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yawˇ geh lo paˇ la taˍ ve piˉ laˬ awˬ hk'aw lo chaw naˬ oˇ ve htaꞈ chiˇ taˆ leh, hkehˉ chaw yehˬ teˇ yehˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ k'ai leh oˇ kaˬ lo haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh Yeˍriˆhkoˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw a sheh g'uˇ suhˉ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ k'aw haˍ jaˇ, maˇ sha, ga piˇ tuˬ kaꞈ maˇ sha taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, haꞈ k'aˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve pa taw leh, chaw naˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ geh lo paˇ taˍ ve piˉ laˬ awˬ hk'oˆ chiˇ taˆ leh, hkehˉ chaw yehˬ teˇ yehˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ k'ai leh, oˇ kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve haꞈ k'aˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le. Awˬ taw ehˉ 35 htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ teˇ nyi hk'e htaˇ, yawˇ hpu nyiˇ htehꞈ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Chaw chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oˆ. Chi awˬ hk'oˆ nawˬ hk'a peuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ k'awꞈ la htaˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ sha laiˉ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ le, yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu nyiˇ htehꞈ piˇ taˉ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ mehˍ. Peuˬ k'o awˬ hk'e leh awˬ leuˉ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ k'awꞈ la htaˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ sha laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ teˇ co-e hpu teˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon cawˬ ve ceˇ le. Teˇ htehꞈ k'o awˬ hk'e leh 12 nyi awˬ pfuhˇ lawꞈ ve yoˬ ceˇ hpu. Teˇ htehꞈ k'o 12 nyi awˬ pfuhˇ lawꞈ ve, nyiˇ htehꞈ k'o awˬ hk'e leh 24 nyi shehˆ shiˉ a ciˉ hpaˆ hk'e le lawꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw lehˬ haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ hpeuꞈ tawˆ la ve le, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ awˬ lawn ehˉ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ chaw ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ geh cawˬ ve mawˇ ngaˬ ve, nawˬ geh cawˬ ve mawˇ aꞈ ngaˬ ve, lawˇ hpa uiˍ ve nyi ma cawˬ ve, hpu htaꞈ g'a k'o haꞈ shaˉ piˇ ve, maˇ g'a k'o maˇ haꞈ shaˉ piˇ k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ hkehˉ chaw yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma le chi ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e Saˍmaˍriˆ chaw ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ chaw nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ geh cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve yoˬ. Nawˬ geh cawˬ ve mawˇ g'aꞈ nawˬ ve yoˬ tehꞈ nyi ma taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Saˍmaˍriˆ chaw chi awˬ hk'e te leh awˬ nu ve chaw leh Yuˇdaꞈ chaw pawˇ daꞈ taˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Cawˇ ve hk'aw lo dawˇ cheˆ ve teˇ ceuˬ laꞈ haˉ naˉ ne le. Dawˇ cheˆ ve laꞈ haˉ leuˆ yuˬ g'a ve, hteˇ ve cawˇ ve leuˆ yuˬ g'a ve naˉ ne le. Tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ veuˬ cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve hk'e le, ga piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le shu aꞈ kaꞈ haꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Mawꞈ k'aw ceh maˇ heˆ, awˬ tehˬ tu leh te ve, haꞈ k'aˉ puiˉ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve le. Haꞈ haˉ ve nyi ma awˬ vuiˬ, haꞈ haˉ ve nyi ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve naˉ ne le. Oˇ hk'e le ve cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ awˬ to haꞈ ve hk'e le shu aꞈ kaꞈ haꞈ ve, shu g'a hkanˍ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma naˆ ga piˇ g'a ve le. Nyi ma naˆ ga piˇ ve, haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve, tehˆ maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ htawˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to ehˉ 36 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ na nyi ve, 37 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 36, hk'e te leh nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le. Chaw chi shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le tehꞈ Yeˍsuˆ na nyi piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ k'awꞈ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ, yawˇ hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ nawˬ htawˇ k'ai leh, oˇ hk'e te-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve, tehˆ maˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ le, awˬ leh meuˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na g'a leh, na g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ taˍ ve tawˇ pa haˉ chi yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve le. Tawˇ pa haˉ chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaꞈ sheh k'oˆ la ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laˇ naˉ neˬ le awˬ lawn ehˉ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a henˇ yuˬ tuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, chaw chi teˇ hpaˍ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a henˇ yuˬ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ tuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ le. Awˬ lawn ehˉ, saˍ laˇ ehˉ naˉ neˬ le chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ le. Ngaˬ hui na g'a taˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw a shu htaꞈ tehˆ maˍ gaˇ ve le. Saˍmaˍriˆ chaw lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve paw hkuˇ Leˍviˆ chaw, chaw hk'awˇ yehˬ shehˍ hpaˇ, hkehˉ chaw ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ puiˉ ve yoˬ, te puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, tehˆ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn ehˉ chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ naˉ neˬ le ngaˬ hui haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn ehˉ chi htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ taˇ laˇ taˇ peuˬ. A shaꞈ taˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ taˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˆ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a sheh k'oˆ k'ai ve awˬ lawn ehˉ, saˍ laˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ, chaw hk'awˇ, paw hkuˇ, Leˍviˆ chaw, hkehˉ chaw ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ heˆ leh Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'e le, nyi ma taˍ hk'aˇ hk'e le ngaˬ hui cawˬ chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ taˍ uiˍ yawˆ yan kuiˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ce. Taˍ uiˍ yawˆ yan kuiˬ ve chaw hpehꞈ ve, tawˇ yaw-a laˇ k'o kaꞈ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ cheuˬ jaˇ. Veuꞈ k'aˇ k'awꞈ nyi-a k'o kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn ehˉ chi htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ lo awˬ hoꞈ awˬ haˇ awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ ve hk'a shuˍ, nyi ma hk'aw lo htawˇ daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn ehˉ chi htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'a leuˆ k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ le. Yawˇ geh lo teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh laˇ ve, shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hk'aˬ ma haꞈ ve hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve hpeuꞈ maˍ daꞈ tuˬ, ga daꞈ ve hpeuꞈ maˍ daꞈ tuˬ, Loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Shu htaꞈ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve cawˬ leh ga piˇ puiˉ ve shaˍ maˍ liˇ chaw hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve hpu kuiˬ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn meh ve k'o, ngaˬ hui 2020 hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi teˇ ha pa htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ ga laˇ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ mehˍ laꞈ sha kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ suh ve naˬ ve beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh, teˇ geh G'uiˬsha ve bon, G'uiˬsha ve hkui awˬ paˇ lo jiˇ loꞈ la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ, bon hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha ve bon g'aw nyi chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ keunˍ ve chaꞈ chiˇ jaˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon naꞈ ve g'aˇ jehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ ve bon chiˇ mvuh ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ. G'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ le le awˬ hk'oˆ awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ leh, bon hkawˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ tanˇ laˇ chehˇ ve, hpu taˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve tanˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ leuˉ leh leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˉ ve tanˇ laˇ ve uˉ caˬ hpeuꞈ leh dawˬ na hkui ve yehˬ k'a awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve yehˬ k'a, yehˬ tcuhˆ k'a tcuhˆ yehˬ piˇ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ piˇ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ piˇ leh, suhˉ ve hk'a shuˍ awˬ shaˉ hawˉ ve, iˉ kaˆ hk'a shuˍ gawˬ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ hk'a biˇ hk'a sheˆ G'uiˬsha htehˍ piˇ lawˇ piˇ leh, a naˍ gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve yehˬ k'a hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon sheˉ naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ ha lehˬ gaˇ leh ha lehˬ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui uˉ aˉ chaꞈ leh dawˬ sheˍ mehˍ ve yaˇ paˍ, yaˇ paˍ yawˇ laˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi shiˉ yoˬ g'a zuhꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a caˇ ve caˇ tuˬ g'a naˆ chiˇ hpehꞈ leh g'a dawˬ chehˇ ve naˆ chiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ leh, a naˍ htaꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo vaiˇ chaweh chehˇ sha la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ dawˬ kaˍ ma ve awˬ e, dawˬ na leh awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ, caˇ maˇ mehˍ, dawˬ maˇ mehˍ, k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. A naˍ gawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve bon laꞈ sheh chi htawˇ piˇ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ ve peu taˆ ve naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a naˍ hpaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tawˆ k'ai leh ha lehˬ ve dawˇ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leh k'awꞈ caˉ leh bon shinˉ naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ, ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo yaˇ g'a hu taˍ leh yaˇ g'a paw taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'e, teꞈ chiˉ kaꞈ k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh, hk'a dehꞈ dehꞈ hk'a sha sha-e hu g'a paw g'a taˍ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˉ leh cawˬ taˍ sheˍ ve shehˆ g'aˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ hu g'a paw g'a leh, awˬ e kaꞈ chehˇ sha, yaˇ ehˉ kaꞈ chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ g'a hu taˍ ve, g'a paw tuˬ ve leh g'a paw taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon shinˉ naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Taˍchaˍliˆ Laˇ hoꞈ ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ tcuhˆ k'a tcuhˆ yehˬ piˇ, bon tcuhˆ shiˉ tcuhˆ yehˬ piˇ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ taˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a naˍ a gawˬ naˬ beuˬ naˬ haiˬ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ suh ve naˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh, teˇ geh bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo bon maˇ g'a lawˬ htawˇ, a shu ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law nyi hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon bon naꞈ piˇ sheˍ. Cawˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo bon g'a ho lawˬ leh, teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a ho te htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le, uiˍ yaˇ e yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'o, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha laꞈ sheh che leh kuˬ taˍ beh taˍ haꞈ shaˉ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon shinˉ naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Covid 19 htaꞈ pa taw leh, chaw naˬ laiˉ g'aˇ g'a dawˇ haˍ g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ feu piˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, g'a caˇ chehˇ ve caˇ tuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a dawˬ chehˇ ve naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ leh, yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ muꞈ ku awˬ caw paw awˬ suhˍ caˆ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ beuˆ loꞈ e ve awˬ hk'aw lo a naˬ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ vaiˇ chaweh teˇ pehˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon shinˉ naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ g'a nyi g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve saˍ laꞈ g'uˬ saˍ laꞈ ma awˬ ceˬ te leh ga piˇ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ chi teˇ moˍ le le leh, awˬ hk'aˇ gu piˇ chehˇ ve mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ, chehˇ sha cawˬ sha loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ htehꞈ piˇ law piˇ leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ gu piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon shinˉ naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. A naˬ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ taˍ leh awˬ nu awˬ na k'awꞈ caˉ leh maˇ k'awꞈ g'a pehˉ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo hoˆ zuhˇ taˍ piˇ leh, ko taˍ beh taˍ piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a luˬ cawˇ ve k'o, Covid 19 naˬ beuˬ lonˉ chi ngaˬ hui ma miˬguiˬ htaꞈ taˍ leh miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo vuiˇ chaweh vaiˇ chaweh G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ ve k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ maˇ haꞈ shaˉ taˍ laˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui teˇ nyi kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ. Nawˬ maˇ uˉ peunˍ taˍ laˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ yuˬ leh htaˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ taˍ laˇ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ, te maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ taˍ laˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh na yuˬ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ keu leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ suhˉ leuˆ yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ hoˆ zuhˇ taˍ laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve, mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ g'a keunˍ g'a cawˇ ve a hkoˇ e yeˇ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ g'a ve, jawˇmawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Chi hk'aw mehˆ keu ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chi daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ hk'a biˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meh awˬ hponˇ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo ba htawˆ te htawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Shaˍ-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ taˍ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, lawˬ hkawˇ k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw yehˬ miˉ hpaw leh, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ, kanˉ te kuiˬ a shaꞈ te kuiˬ hk'oˆ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha bon laꞈ shehˍ hawˆ. Bon lawˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ lawˬ yuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.